Қазағың қалы жағдайын қалай қазір? Көз жүгіртіп қарашы маңайға бір. Аллаға мың шүкірлік айтпақ түгіл, тәубеге келе алмай жүр талайлар бір. Бел бар, отаным деп айтатұғын, бір жапырақ жердері таба алмай жүр. Ал біздің Алтайдан шыққан автокөлік Ақтауға жүріп күнсіз бара алмай жүр. Бар бұл жеріне нәсіп таппай, Астана Алматыңды маңайлап жүр. Берілер әлі күнге қырық пышақ, қазақтар шамасынша қам ойлап жүр. Африка аш жатқанда қазақ қана ет ұстап денсаулыққа қарайлап жүр. Біз әлі мылтық ұстап көрген жоқпыз, Афганда автоматпен бал ойнап жүр. Бәзбіреулер итпен шан айдап жүр. Қазақ қана жетпенен мал айдап жүр. О, жаратқан көп көрмей бұл күнімді, әрбір атқан таңымды арайландыр. Қазіргі қал жағдайым қалай болса, қияметке дегенде солай қалды. Ей, Ташкентің де біздің жер, Төле би бабам жатқан жер, Германияң да біздің жер, Ақынжан Қошқар ту тігіп кеудеге орден таққан жер. Египетте біздің жер, Бейбарыс бабамдар тұлға, мәмлүктер деп шапқан жер. Францияң да біздің жер, Қажымұқандай палуан талайларда ұжыққан жер. Моңғолияң да біздің жер, қазақтар малын баққан жер. Парижің де біздің жер, өмірге қашау ән салып әлемге даусын созған жер. Әлемнің бәрі біздігі қазағым тойлап жатқан жер. Өтер бір шіркін бұл күнде, алпыс күн атам болған жау, бұра бұл бір күн зіркілде. Ағайын көзің тоямма дүние дейтін шіркінге. Ағайын көзің тоямма дүние дейтін шіркінге.